inyeshyamba ziharanira kwigenga kwa Sudani y'Epfo zari zibumbiye mu mutwe Sudan People's Liberation Army SPLA. Iyi ntambara yatangiriye mu majyepfo y'iki gihugu ariko igenda ikwira no mu tundi duce harimo n'akitwa Nuba ndetse no hafi y'umugezi wa Nili y'ubururu. Abarenga miliyoni 2 baburiyemo ubuzima. Ni intambara yatangijwe n'abanyasudani y'Epfo bashaka kwigenga bakaba igihugu cyo mu majyepfo ya Sudani. Hari amasezerano na Addis Abeba y'amahoro ya Addis Abeba yo guhosha intambara ya mbere y'abasivile yabaye mu mwaka w'1978. Perezida Kafani Nimeri yashakaga kuyobora igihugu ariko kandi akanigarurira agace kabagamo peterole yari yarahavumbuwe kari ku rugabano rwa Sudani y'Epfo n'iy'amajyaruguru. Mu mwaka w'1983 Perezida Nimeri noneho yikozeho ubwo yashyiragaho amategeko akaze ya Kisilamu azwi nka Sharia ndetse bibangamira cyane abakristo n'abandi bari bafite imyemerere yo gusenga Imana gakondo. Ubwo guhera icyo gihe n'abaturage babaga mu gace k'amajyaruguru batari abasilamu bahise bategekwa gukurikiza ayo mategeko ya Sharia ashingiye ku mahame akaze ya Kisilamu. Ibi byatumye abaturage bakomeza gushaka guhangana na leta maze banatiza umurindi inyeshyamba z'abakomoka mu majyepfo zari ziyobowe n'uwitwaga John Grang. Nk'uko byagenze mu ntambara ya mbere, abana bahise binjizwa mu gisirikare ku bwinshi nta gutoranya ngo komoka mu majyaruguru cyangwa mu majyepfo. Perezida Kafari Nimeri wayoboraga Sudani yagiriye uruzinduko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatumiwe na mugenzi we Ronald Reagan wayoboraga Amerika muri icyo gihe. Mu ijambo yahavugiye yikomye ibihugu bya Libya na Ethiopia ko bigira uruhare mu guhungabanya umutekano w'abanyasudani. Ati Ethiopia na Libya ni ibihugu birimo kubangamira igihugu cyacu, bifite uruhare rukomeye mu guhungabanya umutekano wa Sudani. Gusa twe dufite umutima wo guhangana nabo bashaka kutuvangira ndetse twiteguye no kubahiriza amasezerano y'ubwumvikane n'abo duhanganye nk'uko Perezida Reagan wa Amerika yabidusabye kugira ngo tubone umuti w'ibibazo biri muri Sudani. Initiative as a step towards a more comprehensive solution. Hashize imyaka 2 avuze ibi mu kwa kane k'umwaka w'1985 Perezida Nimeri yakorewe kudeta ahirikwa ku butegetsi. Ubwo igihugu gikomeza kuyoborwa n'uwari minisitiri w'intebe Saad al-Mahdi. Bidateye kabiri mu mwaka w'1983 al-Mahdi ndetse n'uwari uyoboye umutwe w'abarwanyi wa SPLA abataracanaga uwaka n'ubutegetsi uyu wari uyoboye yitwaga Colonel John Grang bagiranye imishyikirano na leta bwa mbere igamije kugarura amahoro. Imishyikirano yabereye i Khartoum. Ubu kandi muri icyo gihe iyi mishyikirano yari miba bamwe mu bari muri uyu mutwe warwanyaga ubutegetsi bwa Sudani n'andi mashyaka yo mu gihugu bahuriye muri Ethiopia. Umuhuro wahawe akazina ka Kokadam byakozwe hagamijwe kurebera hamwe uko hakurwaho amategeko akaze ya Sharia yarabangamiye rubanda akanakurwa n'itegeko nshinga rya Sudani. Mu mwaka w'1988 umutwe w'abarwanyi wa SPLA n'ishyaka riharanira demokarasi muri Sudani Democratic Unionist Party DUP bemeranyije guhagarika intambara no guhagarika ibikorwa bya gisirikare. Mu mwaka w'1989 leta ya Sudani iyobowe na Saad al-Mahdi yatangaje ko hagiye kubaho amahoro arambye. Gusa ariko imirwano yongeye kwaduka mu mwaka w'1990 bigeze mu mwaka w'2002 mu kwezi kwa karindwi guverinoma ya Sudani n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi SPLM Sudan People's Liberation Movement bongeye kugirana amasezerano yiswe Makakos Protocol bayasinyanira mu gihugu cya Kenya. Muri uyu mwaka nyuma yo kuyasinya Colonel John Garang umuyobozi w'umutwe w'ingabo zarwanyaga ubutegetsi wa SPLA yasuye abanyasudani y'Epfo babaga mu mujyi wa London mu Bwongereza abizeza gukomera ku ntego yo kuyobora abanyasudani y'Epfo. Ati muri uyu mwaka wa 2002 icyo dushyize imbere nk'abanyasudani ni ubumwe n'ubwiyunge n'amahoro arambye. Rwose ibi nibyo twasinyanye na leta kandi tubikomeye ntidushobora kwisubiraho, ndetse kandi twanagiranye amasezerano y'ubufatanye n'indi mitwe yo muri Sudani. Ubumwe n'amahoro muri Sudani si ubw'abanyesudani bari mu gihugu imbere gusa, ahubwo n'ubw'abanyesudani bose aho bari, kandi uku kwishyira hamwe tugaharanira amahoro arambye kandi asesuye nibyo bizatugeza ku bwigenge nyabyo nk'abanyasudani. Ikindi kandi ibi nabyo bizazahura ubukungu bw'abanyesudani bwazahajwe n'ibibazo by'intambara, bityo abanyesudani bagere ku bukire n'iterambere. So that our long-suffering people engage
socio-economic development and achieve prosperity and stability in their lives. Nabo ntibamukomeye mu mashyi gusa bagaragaje kumushyigikira bati Dr. John Garang Damadio, Chairman of SPLM and Commander-in-Chief of the SPLA, on behalf of the community in the United Kingdom, we also wish to seize this opportunity to congratulate Dr. John Garang, umuyobozi mukuru wa SPLM, mu izina rya bagenzi banjye baba mu Bwongereza, turagushimira cyane n'abo mwafatanyije kubw'amasezerano muherutse gusinya agamije gushyiraho ubumwe bw'abanyesudani. Iki ni ikimenyetso cy'uko tugiye kubona iterambere n'amahoro twabuze mu myaka ishize. Amasezerano atarabaye amasigara cyicaro ko tariki ya 9 Mutarama 2005 leta ya Sudani yongeye gusinyana amasezerano y'ubufatanye n'umutwe wa SPLA, Sudan People's Liberation Army, anagamije kurangiza intambara ya kabiri burundu. Umva uko abari bibumbiye muri SPLM rya huriro ry'abanyasudani bo mu majyepfo bamushimiye bikomeye bati Nakanya keza ko kubamenyesha ko abagore n'abagabo baba hano mu Bwongereza bansabye kubabwira ko izi ntambara n'aya makimbirane y'urudaca abera muri Sudani ni nk'igihe inzoka yinjiye mu nzu. Ikintu cya mbere abantu bakora ni ukwirwanaho kugira ngo bahunge inzoka ibakurikira. Nta muntu uba mu nzu kubera ko iyo nzoka yayinjiyemo, ahubwo bashakisha ibibando n'ibindi bintu byose bakayica bakayijugunya kure. Ndashaka kubabwira ko ubu ari ubutumwa bw'uko dufite inshingano, turagereranwa na cya kibando cica inzoka. Ni twebwe tugomba guharanira ko buri wese abona uburezi nta vangura muri Sudani. Ni twe tugomba kuba ba mbere bashora imari muri Sudani. Muri make ni twe Sudani ikeneye kugira ngo twubake Sudani nshya izira umwiryane. Dukeneye amahoro n'ubutabera kuri bose. Amasezerano niyo yashingiyeho hashingwa igihugu gishya cya Sudani y'Amajyepfo ko cyashinzwe ndetse cyemerwa n'umuryango w'abibumbye mu mwaka wa 2011 nyuma y'imyaka 6 intambara ya kabiri y'abasivili muri Sudani ihagaritswe. Ese byagenze bite ngo Sudani, igihugu cyari kinini kurusha ibindi muri Afurika nzima, ngo kigabanywemo kabiri? Reka nabyo tubivugeho. Amasezerano y'ubufatanye hagati y'imitwe yarwanyaga ubutegetsi na leta ya Sudani yo guhosha amakimbirane. Ni amasezerano yaragamije amahoro arambye maze abanyasudani bariruhutsa. Ni amasezerano kandi yatumye habaho guhumeka no kwiruhutsa ku banyasudani y'epfo. Usibye kwemeranya gutanga ituze n'amahoro muri Sudani, harimo no gusaranganya peteroli yacukurwaga mu gihugu cya Sudani. Gusa icyari gisigaye kigoranye ni amategeko ya Sharia yashyiraga imbere abayisilamu bo mu gice cy'amajyaruguru ya Sudani, yatumaga abanyasudani y'epfo bakomeza kugira kangononwa no gukandamizwa bya hato na hato bishingiye ku karere. Bigeze mu kwezi kwa munani mu mwaka wa 2005, John Garang wahoze ayobora umutwe w'abarwanyi yapfuye nyuma yo kuraswa mu ndege. Ubwo kandi yari ashize ibyumweru bitatu arahiriye kuba visi perezida wa Sudani. Gusa ariko urupfu rwe ntabwo rwateje umutekano muke muri iki gihugu. Amahoro yarakomeje arahinda. Mu gushimangira neza amasezerano y'ubufatanye, leta yateguye kamaramaka maze ishyirwa mu mwaka wa 2011 kugira ngo abaturage batore niba Sudani y'epfo iba igihugu cyigenga ikaba igice cya Sudani, bityo Sudani y'Amajyaruguru nayo ikaba ukwayo. Abaturage bo muri Sudani y'epfo ayo mahirwe adasanzwe bari babonye bayasamiye hejuru, kuko abasaga miliyoni 2 bari bamaze gusiga ubuzima muri aya makimbirane y'urudaca. Kandi mu ntara ya Darfur
Darifuru abantu bari bakomeje kwicwa umusubirizo, abaturage barihebye nta cyizere cy'ahazaza. Mu kwezi kwa kane mu mwaka wa 2010 muri Sudani habayeho amatora ya perezida wa repubulika. Nyuma y'imyaka 20 nta matora ya perezida aba mu gihugu, maze Omar Hassan al-Bashir atorerwa kuyobora Sudani n'amajwi 68%. Ku rundi ruhande abo mu majyepfo ya Sudani nabo bahise bategura amatora ya perezida nubwo kitari cyakemewe nk'igihugu cyigenga, maze uwitwa Salva Kiir atorerwa kuba perezida wa Sudani y'Epfo n'amajwi 75%, maze yizeza abaturage kutabatenguha mu rugamba rw'iterambere, maze anabasaba gufatanya nawe bakiteza imbere. Bwana Salva Kiir yagize ati, on my part, not to return you back. Ruhande rwanjye ndabasezeranye ko ntazasubira inyuma, ahubwo nimureke mwese dufatanyirize hamwe kubaka Sudani y'Amajyepfo no gusana ibyangiritse, maze twubake Sudani y'Amajyepfo twifuza. Nyuma yo kuvuga ibi, ubwo icyari gisigaye ni ukumenya mu gihe igihugu kimwe gikomeza kubarizwa mu kindi. Umunsi wari waremejwe wa Kamarampaka uragera. Tariki ya 9 Mutarama 2011 Abanyasudani bazimukiye mu matora ya Kamarampaka yari yaremejwe mu mwaka wa 2005 biturutse ku masezerano y'ubwumvikane hagati y'impande zari zihanganye, arizo leta n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakomoka mu majyepfo y'igihugu. Iyi Kamarampaka iraba hagamijwe gutora niba igice cya Sudani y'Epfo cyiyomora ku ya ruguru, bityo kikaba igihugu cyigenga. Hashize amezi 6 habarurwa amajwi ngo harebwe ibyavuye mu matora, bityo habaho inzibacyuho mu gihugu y'amezi 6. Gusa ku itariki 9 z'ukwa 7 2011 igihe cyarageze cyari gitegerejwe n'Abanyasudani benshi, maze babyina intsinzi itazibagirana mu mateka, kuko ibyavuye mu matora byagaragaje ko abaturage batoye yego bashyigikiye ko Sudani y'Epfo iba igihugu cyigenga. Ku itariki 14 z'ukwa 7 2011 nibwo umuryango w'abibumbye ONU wemeje Sudani y'Epfo ibibaye igihugu gishya cyigenga kandi kinyamuryango cyawo, maze kiba igihugu cy'193 mu bihugu biwugize. Icyakora n'ubwo ibihugu byatandukanijwe byakomeje kurebana y'ingwe nta no kugenderana. Hashize imyaka irenga 10 imipaka ibihuza yarafunzwe, gusa ariko nta minsi myinshi ishize bizafungura imipaka bikongera bikagenderana. Byemeje ko ku itariki ya 1 Ukwakira 2021 iyi mipaka izafungurwa. Inshuti mwadukurikiye, nahanga dusoreje ikiganiro ibirari by'ubutegetsi cya none. Twagarutse kuri politike n'ubushyamirane bwaranze igihugu cya Sudani bwatumye igihugu gicikamo kabiri.